co jest ważne. Idzie gowędzenie poruch pokoleniów. Wnuk napoczynał osprówka. Ano, co byście widzieli, byliśmy ze kamratami w dyskotece, kaj było i wideo, i ruletka, roztomajksze, inksze bajery. No, było naisto super. Ojciec na to. A co ty, synek, wiesz o życiu? Byłeś bezporadni na jednej srogiej konferencji. Gryfniste dziołchy ze całki Polski. No brać, przebierać, palcyska lizać. Na to Starzyk. Tam. Myśmy wczoraj byli we kamratami we szynku. Woda i zekt loli się sztralami, a izbajny wuszty, kellery, wszystko furgało, całki szynk był nasz. Na to wszystko odzywał się zwiekowany staroszek. A coś wy to wszystkie do kupy miarkujecie o życiu? Kiedyście wy widzieli, jak ja się wczoraj gryfnie zestrął?